Afi, nennir að segja sögu? Viltu vera fallega sögu? Eða ljóta? Veistu hver þú ert? Hver ég er? Ég maður. Nánar? Faðir. Afi. Lögga. Ekkill. Ég tókst loks að safna kerki til þess að bakka allu dótinu hennar saman. Og það í þessu kassa. Það haldið fram að hengjubum. Hvað, af hverju spyrir því? Ég hafa átalt tilfinningunni að hún er að fela eitthvað. Að það var eitthvað sem hún sagði mér ekki. Ertu að Ingimundur? Er í mér? Ég hefði Bjössi öskraði hann. Ætlaði að vera að drepa hann? Nei, auðvitað ekki. Þetta var sett og harður mig sjálf að Ingimundur. Þegar við elskum einhver af öllu hjarta. Þá viljum við gera allt sem ljóka valdi stendur til að særa eftir frá valdi stendur. Hvernig myndirðu lýsa fullkomnum degi?